Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Нӕ телеуынынады комкоммӕ эфиры дзырд цыд культурӕйы размӕцыды тыххӕй. Алӕвӕрды уазӕг уыд культурӕйы министр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад хаты цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрдзон газӕй хи бахизыны тыххӕй сӕвӕрой сӕрмагонд датчиктӕ. Бирӕ бинонтӕ та бауыдзысты ног фатерты хицӕуттӕ. Азы кӕронмӕ ирӕтты уынджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Галаты Барисы мысгӕ стыр ирон композиторы тыххӕй радзырдтой студенттӕ. Нӕ телеуынынады комкоммӕ эфиры уазӕг уыд культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый радзырдта, ӕввахс рӕстӕджы аивадуарзджытӕм цы мадзӕлттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон тыххӕй. Апрелы мӕйы нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзысты Абхазаг культурӕйы бонтӕ. Раздӕр та Цхинвалмӕ ӕрцыдысты Цӕцӕйнаг республикӕйы коллективтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Апрелы мӕйы Хуссар Ирыстоны уагъд цӕудзысты Абхазы культурӕйы бонтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада паддзахадон телерадиокомпанийы комкоммӕ эфиры. Абхазы республикӕйы хореографион ансамбль, фӕсивӕдон театр ӕмӕ эстрадон зарӕггӕнджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты хуссарирыстойнаг аивадуарзджытӕн. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн стыр делегаци сӕ сӕргъ Абхазы культурӕйы министр Даур Кове, афтӕмӕй. Кӕсы мӕ та нӕ сценӕмӕкӕсджытӕм, нодӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы иу культурон бӕрӕгбон. Мадзал уагъд цӕуы дыууӕ республикӕйы культурӕйы къабазы дывӕрсон бадзырдты фӕлгӕтты. Ӕрӕджы ацы программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы культурон бонтӕ ӕмӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Бадзырды фӕлгӕтты Абхаз ӕмӕ Цӕцӕны дӕр уагъд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Нӕ иуыл зындгонддӕр кафты ӕмӕ зарды хореографион ансамбль Симд ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр, афтӕ ма республикӕйы нывгӕнджытӕ сӕ курдиатӕй барухс кӕндзысты хӕларадон республикӕты цӕрджыты. Поедет труппа нашего театра с одним из спектаклей из действующего репертуара и повезем обязательно концертную программу нашего государственного ансамбля «Симт». Вот. На мой взгляд, это вот два наших самых именитых, весомых таких коллективов, и мы вот хотим показать еще... да, культуру, самобытность нашего народа через творчество вот этих двух коллективов. Культурӕйы министрады нывӕстмӕ гӕсгӕ ма республикӕмӕ Цӕгат Кавказӕй ӕрхондзысты ӕндӕр аивадон коллективтӕ. Зӕгъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм культурон мадзӕлттӕ хорзырдӕм ӕндавынц ӕрмӕст сценӕмӕкӕсджытыл нӕ, фӕлӕ ма нӕ аивадон коллективтыл дӕр. Нӕ ӕддагон бастдзинӕдтӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр кодтам, кӕй сӕ фӕактивондӕр кодтам, уый дӕр ахъаз кӕны уымӕн, цӕмӕй нӕм ӕддагон коллективтӕ дӕр арӕхдӕр цӕуой. Уый нӕхи коллективтӕн дӕр у тынг пайда. Ахъаз сын кӕны се сфӕлдыстадон рӕзтӕн, ӕндӕр коллективтӕ куы уынай, абарстытӕ куы аразай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхиӕттӕ дӕр разӕнгард кӕнынц, ӕндӕртӕ куы уынай, уӕд уымӕ гӕсгӕ. Культурӕйы министрад цадӕггай йӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдта республикӕйы ацазиуыл стырдӕр бӕрӕгбонмӕ. Доны 6 августы Хуссар Ирыстон банысан кӕндзӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты юбилей. Цӕгъойты Рада куыд банысан кодта, афтӕмӕй уагъд ӕрцӕудзӕн егъау мадзӕлттӕ, сӕ сусӕгдзинӕдтӕ сын нырма иуылдӕр нӕ хъӕр кӕнынц, фӕлӕ сыл культурӕйы цӕуы стыр куыст. 26 августа мы, скорее всего, будем проводить по отдельному плану. Но вот пока приоткрою завесу, наверное, тайны, и будет приурочен к этому дню фестиваль национальной гармонии. Зӕгъойты Рада ма ӕрдзырдта республикӕйы культурӕйы райрӕзты программӕйы фӕдыл, зӕгъгӕ, кӕд бирӕ фадӕттӕ нӕй ӕмӕ сын къуындӕг бюджетон фӕрӕзтӕ ис, уӕддӕр алцыдӕр арӕзт цӕуы культурӕ раразмӕ кӕныны хъуыддаджы. Базырты Стелла Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрдзон газ кӕй ахъуызы, уый фӕстиуӕгӕн ӕрцӕуы ӕвирхъау цаутӕ. Ацы хабарӕй цӕрджыты бахизыны нысанӕн хъӕуы сӕрмагонд датчиктӕ сӕвӕрын. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъоты Регинӕ. Ӕрдзон газы ахъуызын арӕх ӕркӕны срӕмыгъдтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзтытӕм. Хъыгагӕн, бирӕ хӕттыты ӕрцӕуы уды зиӕнттӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрад хъусын кӕны, цӕрджытӕ ӕмӕ организацитӕ кӕй хъуамӕ сӕвӕрой, газ хъуызы ӕви нӕ, уый цы прибор ӕвдисы, ахӕм сӕрмагонд датчиктӕ. Честь Республики Южная Осетия просит население Республики Южная Осетия для того, чтобы они относились к этому более серьезно и устанавливали в своих домах, а также руководителям организаций в своих организациях датчики, определяющие утечку угарного газа, который находится в воздухе. Датчиктӕ сты дыууӕ хуызы ӕмӕ сӕ уӕй кӕнынц сӕрмагонд дуканиты. Сӕ аргъ бирӕ нӕу, фӕлӕ уый хыгъд сӕ бон у адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Из них определяет концентрацию угарного газа в воздухе и оповещает о превышении концентрации. А второй датчик, электромагнитный датчик, который определяет концентрацию утечки природного газа, который с клапаном перекрывает подачу газа в квартиру или в помещение, где находится газовое оборудование. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй датчиктӕ куы ӕвӕрой, уӕд фӕдзурой сӕрмагонд службӕтӕм. Газы кусджытӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сӕвӕрдзысты ӕмбӕлон ифтонгад. Ноджыдӕр ма уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, газы прибортӕ цы хатӕнтӕ сты, уым алы хатт дӕр хъуамӕ сатӕг уӕлдӕфдзоны бынат уа. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна йӕхи ӕмӕ бинонты ӕдасдзинадыл. Черкъоты Регина, Коцтаида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дыууын фыццӕгӕм марты Нижний Новгороды уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон акци «Русский диктант»-ы хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Акци уагъд ӕрцыд Добролюбовы номыл паддзахадон лингвистикон университеты базӕйыл. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты уырыссаг ӕвзагыл дзурыны культурӕ ӕввахс кӕмӕ у, ахӕм адӕм. Уӕлахиздзӕутты номхыгъды сты нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Хъуылымбегты Александр, Хуыгаты Аманда ӕмӕ Хъуылымбегты Заринӕ. Уыдон уырыссаг ӕвзаджы орфографи ӕмӕ пунктуацийӕ райстой иттӕг хорз нысӕнттӕ. Азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ирӕтты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Ныридӕгӕн ӕххӕст цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ, уый фӕстӕ та хӕрзарӕзт цӕудзысты йӕ алфӕмблатӕ. Сараздзысты дзы сывӕллӕтты фӕзуат ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат дӕр. Цхинвалы цӕрӕн фонд ног фатертӕй фӕфылдӕр уыдзӕн сӕрды фӕудмӕ. Ирӕтты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтад фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ. Объекты ныридӕгӕн бакодтой сӕйраг арӕзтадон куыстытӕ. Кусджытӕ ма архайынц мидӕггагон куыстытӕ бакӕныныл. Штукатурка вся сделана, плиточные работы идут. Плитку в санузлах и на кухне ставим. 4 этажа практически готово. Остался 5-й этаж. Ну, тоже месяц, через месяц и плитка будет готова. Ну, сейчас ждем немножко еще со следующего месяца начинать. Там шпаклевка, обои, ламинат, двери и так далее до конца. Ног ӕвдай фатерон хӕдзар дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ иууыл сӕйрагдӕр у ӕппӕт куыстытӕ гъӕдджынӕй бакӕнын. Ницы цӕлхдуртӕ ис сӕ куыстӕн, фаг сӕм ис аразӕн ӕрмӕджытӕ, кусӕгдых ӕмӕ ӕмбӕлон техникӕ. Кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ, иууылдӕр сты бынӕттон специалисттӕ. Будет 75 квартир. Из них 2 подъезда, значит, идут одна-, двух-, трехкомнатные, по 15 квартир, да, по 15 квартир. И двухкомнатные в 2 подъездах, все двухкомнатные. А отдельно стоящий дом, вот один подъезд, который вы видите, там идут 2 однокомнатные на площадке и 4-комнатные. Ӕввахс рӕстӕджы аразджытӕ ӕрӕвналдзысты кӕрты хӕрзарӕзтадмӕ. Уым сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн хъазӕн бынӕттӕ, фӕлладуадзӕн бандӕттимӕ. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Все уже привезено, вплоть до санфаянса, все стоит, все на месте уже. Так что отставания у нас никак не может быть. Вот с первых чисел начинаем уже благоустройство. К концу лета собираемся сдать. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр объекты ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци «СТМ Юг». Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Фыццаг ирон профессионалон композитор Галаты Барисы райгуырдыл 134 азы сӕххӕсты цытӕн уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм изӕр арӕзт ӕрцыд национ библиотекӕйы. Дзырд цыд генийы сфӕлдыстадыл, афтӕмӕй сӕххӕст кодтой йӕ зарджытӕ дӕр. Организатортӕ ӕмӕ мадзалы хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Галайы фырты сфӕлдыстадон фӕндагыл уый стыр хайбавӕрд бахаста ирон культурӕ ӕмӕ аивады размӕцыдмӕ. Мадзалы хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ актерон факультетты студенттӕ. Уыдон сӕ раныхӕсты банысан кодтой генийӕн кӕй бантыст бирӕ зарджытӕ ныффыссын, уыдон нымӕцы Плиты Иссӕ, Козаты Шалико ӕмӕ ӕндӕртыл. Галаты Барис Ирыстоны алы къуымты ӕмбырд кодта фольклорон музыкӕ. Уыдон иуылдӕр ныффыста пластинкӕтыл, рауагъта 30 пластинкӕтӕ. Рауагъта ӕмбырдгонд хуыйны аст ирон кафты. Уым ис Ханты цагъд. Байхъусӕм ӕм. Галаты Барисы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд Цхинвалы музыкалон скъола. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон зарды ӕмӕ кафты ансамбль «Симд» хуымӕтӕджы нӕ хӕссы ацы стыр гоймаджы ном дӕр. Йӕ бындур ын ӕрӕвӕрдта 1936 азы. Ацы бӕстыхайы цы нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд ис, уыдон сыххӕст кодтой цалдӕр зарӕджы ӕмӕ йын афтӕмӕй ссардтой йӕ рухс ном. Активон хайад ма дзы райстой президенты цур паддзахадон хоры артисттӕ дӕр Къӕбысты Сӕрмӕты къухдариуӕгадӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ ивгъуыдӕн цы адӕм нӕ кад кӕнынц, уыдонӕн фидӕн нӕй. Ӕмӕ ахӕм хъӕздыг культурон-аивадон бындуртӕ чи ныууагъта, уыдон абон рохуаты не сты. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, фӕсивӕды хайадистӕй арӕзт кӕй ӕрцыдис абоны мадзал, уый. Галаты Барис стыр гоймаг уыдис. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм дӕр йӕ бынтӕн стыр культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис. Мӕнӕ абон интеграци кӕй хонӕм дыууӕ Ирыстоны хсӕн, ацы адӕймаг иунӕгӕй сарӕзта уыйас, кӕцы йыл кусын байдайынц политиктӕ, нӕхъӕн стыр организацитӕ. Организатортӕ ӕмӕ уазджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты руаджы мах ӕнгомдӕр кӕнӕм кӕрӕдзимӕ, кад кӕнӕм нӕ курдиатджын хъӕздыг бынтӕ иу кӕнӕ иннӕ фӕдыздӕхты чи ныууагъта, уыцы номдзыд гоймӕгтӕн. Сегодняшнее мероприятие у нас было запланировано по-другому. Мы должны были раньше провести, но так как у нас проходили Дни чеченской культуры в республике, то поэтому пришлось перенести. По старому стилю мы вот отпраздновали день рождения Бориса Александровича. И это просто хотелось бы, чтобы это осталось днем осетинской музыки для всей Осетии. И вот этот почин, что вот сегодня это прошло, пускай это будет традицией. Спасибо за эту инициативу. И я очень надеюсь, что будут приняты решения по учреждению премии Бориса Александровича Галаева. Зӕгъойты Рада ма грамотатӕй схорзӕхджын кодта фӕсивӕды минӕвӕртты. Фидӕнмӕ у юбилейон аз, ӕмӕ та бацӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн бирӕ культурон мадзӕлттӕ. Уымӕй мах ӕвдисӕм, нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ цӕвиттон кӕмӕй исой, ахӕм гоймӕгтӕ нӕм кӕй уыдис ӕмӕ ноджыдӕр кӕй хъуамӕ уа, уый. Уотаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Татат Оксана, информацион рауагъд абон. Галаты Барисы райгуырӕн боны цытӕн ма йӕ номыл музей уыд гом дуӕртты бон. Уырдӕм ӕрбацыдысты аивадуарзджытӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы кусджытӕ. Стыр ирон композиторы цардӕй радзырдтой цымыдисон цаутӕ. Фыццаг ирон композитор ӕмӕ дирижер, ансамбль «Симд-ы бындурӕвӕрӕг, ирон адӕмон зарджытӕ ӕмбырдгӕнӕг Галаты Барисы хӕдзар-музейы абон уыд гом дуӕртты бон. Мадзал ауагъдӕуыд зынгонд композиторы къуырийы фӕлгӕтты. Музей бабӕрӕг кодтой «Симд-ы минӕвӕрттӕ, Цхинвалы бирӕпрофилон колледж ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Галаты Барисы музейы директор Гаггойты Лиана ӕмӕ фонды бындурӕвӕрӕг Гӕбӕраты Андрей уазджытӕн радзырдтой композиторы алывӕрсыг архайдыл, радзырдтой фонды куысты тыххӕй дӕр. Программа обширная, но поскольку очень много людей, которые приходят первый раз, программа немножко сбивается, и мы возвращаемся к экскурсии. А так у нас в программе был, конечно, еще и показ фильма. Кстати, мы показали часть фильма. Вот студенты пришли из колледжа, и мы часть фильма показали. Но фильмов уже много. Поэтому помимо того, чтобы показать фильм «Фатима», который очень многие не знают, что это Галаев, а музыка потрясающая. Музыка показывает его как зрелого композитора, которому доступна и драматургическая передача чувств, и лирическая. Советон этномузыкологийы дӕсны ацы хӕдзары цард 1947 азӕй 1976 азмӕ. Уазджытӕн фадат уыд сӕхи цӕстӕй хӕдзары мемориалон экспонаттӕ ӕмӕ рагон ӕрмӕджытӕ, композиторы къухфыстытӕ, ирон адӕмы музыкалон инструментты коллекци ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ фенынӕн. Ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг, дирижер, фольклорист, педагог, фыццаг ирон оперӕ «Нарты Батрадз» ӕмӕ музыкалон комеди «Усгур»-ы автор. Галаты Барис бахаста аргъ скӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хайбавӕрд ирон адӕмон культурӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ скодта бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Непрестанно собирал. То есть роль его как собирателя для нас очень имеет важную роль. И что нам предстоит сделать? Мы должны занотировать и издать каждую песню, сопроводить ее всеми паспортными данными, которые, значит, дает Галаев в своих документах, да, полевых материалах. И все это издать, чтобы ни одна песня от нас не ушла. Понимаете, вот из этого огромного сбора, огромного, значит, собрания этой коллекции были изданы только 100 песен, понимаете, а их более 700, много более 700. Понимаете, что нам предстоит? А остальные, они никогда не были изданы. Уазджытӕ иу хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕрдылдарӕн къухфыстытӕ ныууагътой цытджын уазджыты чиныджы. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕрӕджы Орелы уагъд ӕрцыд дыууын иуазон кӕлцӕ уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат армспортӕй. Уым 70 килограмм уӕзы категорийы фӕуӕлахиз Джиоты Родион. Бронзӕйы хорзӕх та бафтыд Дзигойты Стеллӕйы къухты. Спортсменты бацӕттӕ кодтой Джиоты Валери ӕмӕ Гасситы Сослан. Первенство республики бацахстон фыццаг бынатмӕ, уым бахаудтӕн уже сборный РСО-Аланиямӕ. Берӕн та фыццаг бынат бацахстон первенство России, мӕн та бахаудтӕн сборный Россиямӕ. Сентябрь журенч первенство мира нӕ бачысты, ныфс нын вӕрӕнч. Фӕлӕ кӕд нӕ бауадзы, уӕд мӕхи дзӕбӕх басӕтты кӕндзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Къуайсайы уагъд ӕрцыд Дзауы районы чемпионат стъолы теннисӕй. Призтыл тох кодтой 32 спортсмены. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик, стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан ӕмӕ Къуайсайы спортивон залы директор Битеты Сӕрмӕт. Ерысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ лӕппуты хсӕн фӕуӕлахиз Хуыгаты Артур. Ӕвзист призер ссис Теблойты Аслан. Пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та схызт Наниты Хетӕг. Уыдон иууылдӕр сты Къуайсайӕ. Чызджыты хсӕн фыццаг ссис къуайсайаг Теблойты Камилла. Ӕвзист майдан рамбылдта Дзауы минӕвар Тыджыты Милана ӕмӕ бронзӕйон хорзӕх та бафтыд къуайсайаг Хуыгаты Викториямӕ. Уӕлахизмӕ тырнындзинады приз лӕвӕрд ӕрцыд Хуыцъейы минӕвар Джиоты Асланӕн. Спортуарзджыты сӕрмагонд приз та райста къуайсайаг Хъӕцмӕзты Бела. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.